Kemudian setelah kita masuk ke alam barzah tadi, seterusnya sampai menunggu hari kiamat, maka bila ditiup sangkakala oleh malaikat yang bernama Israfil, sangkakala ini kata ulama ada dua pendapat. Satu mengatakan 2 kali tiupan, ada pula yang mengatakan 3 kali tiupan. Ya, tapi kita ambil pendapat yang 2 kali tiupan, iaitu tiupan yang pertama mematikan semua makhluk, tiupan yang kedua menghidupkan semua makhluk. Jadi ketika manusia di alam barzah tadi, kita semualah termasuk nanti. Kita tetap ni tuan-tuan, kita risau ni kita akan mati. Bila wallahu alam, tidak tahu. Alangkah baiknya kalau kita mati dengan amal ibadah yang kita kumpul, ya, kita kumpul. Kemudian bila setelah kiamat, maka dah ditiup sangkakala yang kedua oleh malaikat Israfil, maka semua manusia akan dihidupkan semula, dibangkitkan semula di padang mahsyar. Kata para ulama, dalam badan kita ni ada satu di ujung tongkat kita ni, ya, ada satu tulang. Tulang inilah yang akan tumbuh nanti di padang mahsyar. Ketika kita punya jasad sudah hancur, lebur, jasad kita ni bila masuk alam barzah hancur tuan-tuan, dimakan ulat, ya, dimakan cacing jasad kita ni. Kata ulama, pertama sekali yang ulat makan adalah mata kita ni, sebab mata kita lembut, dimakan, maka hancur badan kita kecuali tulang ni, tulang sulbi anak Adam ni. Inilah yang tidak hancur. Nanti di padang mahsyar akan Allah bangkitkan tulang sulbi ini seperti mana kita melihat pokok-pokok yang tumbuh begitu. Dan manusia pertama sekali Allah hidupkan di padang mahsyar adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Rasulullah, ketika aku bangkit di padang mahsyar, aku melihat Nabi Musa telah bangkit juga. Jadi kata Nabi Muhammad, aku tidak tahu siapakah yang dahulu, akukah atau Nabi Musa alaihissalam. Maka ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bangkit di padang mahsyar, kata Nabi, datanglah malaikat Jibril alaihissalam. Kata Nabi, ya Jibril, aina ummati? Mana umatku ya Jibril? Mana umatku ya Jibril? Begitu cintanya Nabi Muhammad kepada umatnya, sampai di padang mahsyar cintanya. Maka kata Jibril, wahai Nabi Allah, Allah akan hidupkan manusia mengikut pelan-pelan, ikut giliran masing-masing di padang mahsyar. Di padang mahsyar tuan-tuan, kehidupan di padang mahsyar ni, cerita di padang mahsyar ni memang panjang, tapi kita ringkaskanlah malam ni, ya. Ada hadis mengatakan barang siapa yang dibangkit di padang mahsyar nanti, kita semua ni, maka Allah bangkitkan dia mengikut perangainya di dunia ini. Allah bangkitkan manusia di padang mahsyar itu mengikut perangainya di waktu-waktu di dunia ini. Kalau hidupnya di dunia ini suka berperangai seperti anjing, maka wajahnya di padang mahsyar nanti akan dirupakan seperti anjing. Kalau hidup di dunia ini perangainya seperti khinzir, maka di padang mahsyar nanti wajahnya dia akan dihidupkan seperti khinzir. Kalau orang itu perangai di dunia bagus-bagus, maka wajahnya bagus-bagus seperti manusia biasalah. Di padang mahsyar ini tuan-tuan, kehidupan di padang mahsyar ini memang panjang, ya. Jadi kita dibangkitkan di padang mahsyar, tidak ada langsung pakaian di badan. Maknanya di padang mahsyar manusia itu akan dibangkitkan dalam keadaan bertelanjang, tidak ada seurat benang pun di badan. Maka mendengar cerita ini, maka isteri Nabi Siti Aisyah berkata, ya Rasulullah, alangkah malunya aku ketika itu. Maka kata Rasulullah, wahai Aisyah, sesungguhnya orang yang berada di padang mahsyar nanti tidak sempat melihat aurat orang lain, seperti mana orang lain pun tidak sempat melihat auratnya kerana takut kepada Allah, gerun kepada Allah. Semua manusia dihimpunkan di padang mahsyar daripada zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hingga zaman manusia yang paling akhir sekali, tidak tahu siapa. Maka saya bacakan hadisnya tentang yang dikatakan manusia ini bila dibangkitkan di padang mahsyar mengikut perangainya ketika di dunia ini, ya. Ada satu hadis yang diriwayatkan oleh Abu Daud menyebutkan bahwasanya Abdullah bin Umar berkata, wahai Rasulullah, hadis ini panjang, kita baca maksudnya lah. Beritahu kepada aku tentang jihad dan perang sabil. Lalu baginda bersabda, wahai Abdullah, jika engkau dibunuh dalam keadaan sabar dan mengharapkan ganjaran pahala di sisi Allah,
maka engkau dibangkitkan dalam keadaan sabar dan mengharapkan pahala daripada Allah. Bermakna kalau kita mati dalam keadaan sabar, maka kita akan dibangkitkan seperti orang sabar dan mengharapkan pahala daripada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kata Nabi, dan jika engkau dibunuh dalam keadaan hendak menunjuk-nunjuk dan mendapat perhatian ramai, niscaya engkau dibangkitkan dalam keadaan hendak menunjuk-nunjuk dan mengharapkan perhatian ramai. Maka bagaimana keadaannya engkau tatkala dibunuh, maka begitulah keadaannya engkau dibangkitkan di padang mahsyar. Sebab itu orang-orang yang mati syahid di zaman Nabi, mati syahid di zaman Nabi, dia ditanam, tidak dimandikan. Orang mati syahid tidak dimandikan, ditanam dengan pakaiannya yang berlumuran darah sebagai bukti besok di akhirat, ya. Kemudian kita baca lagi dalam satu hadis, ya, hadis sahih riwayat Imam Muslim, menyebutkan seorang laki-laki terjatuh dari untanya dalam keadaan dia sedang berihram, lalu dia meninggal dunia. Lalu baginda bersabda, mandikan dia dengan air dan dengan daun bidarah, dan kafankan dia dalam 2 helai kainnya, dan jangan kamu pakaikan wangi-wangian, jangan tutupkan kepalanya, kerana sesungguhnya dia dibangkitkan pada hari kiamat dalam keadaan mengucap talbiyah. Maknanya ada orang sedang mengerjakan ihram tu, haji lah, menunaikan haji atau umrah, maka dia pun meninggal dunia ketika dia membaca talbiyah. Kan kita biasa kan kalau orang pergi Mekah ni haji kan selalu membaca itu, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, sampai habis tu. Maka ketika dia dibangkitkan di padang mahsyar pun dia tengah mengucapkan talbiyah. Subhanallah. Kemudian satu lagi, dalam hadis yang lain menyebutkan bahawa baginda bersabda Jibril AS telah memberitahu bahawa ucapan la ilaha illallah akan mendampingi orang mukmin ketika kematiannya dan ketika berada di dalam kuburnya dan pada ketika keluar dari kuburnya. Hai Muhammad, engkau akan melihat mereka itu ketika keluar dari kubur sambil mengibaskan tanah pada kepala. Mereka berkata la ilaha illallah walhamdulillah, lalu mukanya menjadi putih. Adapun orang yang tidak mengucapkan kalimat ini semasa di dunia, maka dia akan menjerit, aduhai, menyesalnya aku kerana tidak mempedulikan suruhan Allah. Lalu muka mereka menjadi hitam. Bermakna orang yang bukan Islam, yang kafir, maka muka mereka menjadi hitam, ya. Satu lagi hadis sebagai penutup. Kemudian dalam satu hadis, barang siapa yang mati dalam keadaan mabuk, mati dalam keadaan mabuk, ya, maka dia melihat malaikat maut dalam keadaan mabuk. Dia mabuk, dia minum mabuk-mabuk, mati, maka dia melihat malaikatul maut datang dalam keadaan mabuk. Dia mabuk-mabuk. Kemudian dan melihat malaikat Munkar dan Nakir pun dalam keadaan mabuk dalam kubur. Dan dia dibangkitkan pada hari kiamat dalam keadaan mabuk hingga dia sampai ke tengah parit dalam neraka Jahannam yang dipanggil parit sakran. Parit sakran, di dalam neraka Jahannam ada parit sakran, namanya, maknanya pemabuk. Di dalam parit itu terdapat mata air yang mengalir dan darah yang mana tidak ada makanan dan minuman untuknya melainkan daripadanya. Subhanallah. Bermakna kalau orang yang mati di dalam keadaan buat maksiat seperti minum arak dan sebagainya, mabuk, maka dia akan dibangkitkan di akhirat pun dalam keadaan mabuk. Ya, tidak boleh kontrol mabuknya itu. Subhanallah, tuan-tuan. Inilah hadis kata ulama yang sebagai dalil menceritakan bahawa manusia itu akan dibangkitkan di akhirat mengikut perangainya ketika di dunia ini. Jadi mudah-mudahan kita semua, insya-Allah, yang hadir pada malam ini, marilah kita beramal ibadah dan kita berdoa kepada Allah supaya moga-moga kita mati dalam keadaan husnul khatimah, mati yang baik, atau mati dalam keadaan dapat mengucap 2 kalimat syahadah. Yang paling baik berniat ingin mati syahid. Andai kata kita tidak mati syahid, maka kita dapat pahala syahid. Andai kata kita tidak mati syahid, maka kita dapat pahala syahid, insya-Allah, ya. Panjang ceritanya tentang mahsyar ini, kita akan sambung di siri kuliah yang akan datang, insya-Allah. Jadi sesungguhnya yang benar itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala, dan yang salah dan silap itu tentulah datang daripada kelemahan hawa nafsu saya sendiri. Maka saya sudahi dengan kita ucapkan dalam doa tasbih kifarah dan suratul As. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wal 'asri innal insana lafii khusr allazina amanu wa 'amilus solihati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.